bumi yang dipijak, langit yang dijunjung. Kita mulakan dengan ayat surat Al-Ankabut. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul siru rabbi fanzuru kaifa rakhab. Thumma nasatul akhirah. Innallaha ala syai'in qadir. Surah Al-Azim. Katakanlah Muhammad, menggaralah kamu pada muka bumi dan lihatlah bagaimana Allah ciptakan ciptanya. Kemudian Allah akan menghidupkan kehidupan yang akhir di akhirat. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Ayat ini mengajak kita untuk mengembara, memerhati, mengkaji, melihat bagaimana Allah ciptakan alam semesta ini dan langit yang ditinggikan, bumi yang sedang dibentang ini. Kita menumpang bumi Allah dengan penuh rahmat. Dan satu masa dulu dalam sabit dengan hadis, bumi yang terjadikan ini tidak ada daratan, semuanya lautan. Bumi kita ini dipenuhi dengan lautan satu masa dulu. Kemudian Allah keringkan lautan, maka timbullah bumi-bumi daratan yang kita ada sekarang. Maka saintis bertanya, apakah lautan akan kering kembali? Dan Allah mengisyaratkan lautan akan kering kembali. Wal bahril masjur. Dan apabila lautan terbakar dan kering kembali. Dalam hadis dikatakan bahawa seluruh alam ketika itu telah diliputi oleh lautan yang tidak ada sedikit tanah pun. Maka tanah pertama yang muncul di atas bumi kita ialah di bawah Ka'bah. Ka'bah ialah tempat bumi pertama yang Allah munculkan di tengah lautan. Kemudian Allah mengatakan wa Allah ba'da dzalika dahaha. Kemudian Allah luaskan bumi ini bermula dari Mekah dan membentuk daratan, pulau, benua dan sebagainya. Dan di sinilah kita sedang diuji sekarang. Di sini kita letakkan di sini. Kita sedang diuji oleh Allah di sini untuk sementara, dan inilah tempat persinggahan kita. Dan kita diganti untuk mengkaji asal usul bumi sebagaimana ayat tadi. Tetapi sayang, kita umat Islam tidak mengkaji. Yang mengkajilah orang lain. Mereka ke laut, ke daratan, ke kutub. Mereka melihat apakah permulaan kejadian langit bumi, dan umat Islam kita adalah memerhati. Sedangkan Allah suruh kita mengembara, mengkaji dan melihat bagaimana Allah mulakan ciptanya. Tuan-tuan yang saya hormati, izinkan saya untuk sebut tentang ayat Al-Qur'an malam ini yang kita bandingkan dengan kajian saintifik dan kita lihat keduanya menuju tempat yang sama. Dan Allah mengatakan, berjalanlah muka bumi dalam ayat surah Al-Furqan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hawlan wa idza khatabahum jahilun qalu salama. Dan hamba Allah, hamba Rahman itu ialah mereka yang berjalan di atas bumi dengan lemah lembut, dengan tunduk, dan apabila ditegur oleh orang jahil, mereka menjawabnya dengan kesejahteraan. Itulah yang kita umat Islam jarang untuk melakukan kajian ini. Dan Allah juga mengajarkan bahawa bukit gunung kenang supaya kita matikan kajiannya, dan Allah ceritakan sebahagian Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ja'ala ru'asan min fawqiha wa fawqiha wa barakaha wa qadara biha aqwatha fi arba'itin ayamin sawalis lailin. Dan dia jadikan di atas bumi ini gunung ganang di atas permukaan bumi, dan Allah memberkahkan di atas bumi, dan Allah telah mentakdirkan makanan untuk penduduk bumi pada masa 4 hari. Sebenarnya adalah sebagai jawaban kepada mereka yang pertama. Semasa wajah sama wahya dukhon, dan kemudian Allah menuju pada langit. Ketika itu langit masih lagi dalam bentuk asap. Allah menciptakan asal usul langit. Allah mengatakan asal usul langit ialah dari asap. Dan saintis mengatakan bahawa langit ini bermula daripada gas hidrogen dan helium. Al-Quran mengatakan asap, dan saintis mengatakan gas yang panas, yaitu hidrogen dan helium. Asap juga lah gas yang panas. Dan Allah suruh kita jalan dengan penuh lemah lembut. Jangan kita angkuh. Dalam ayat yang lain, wala tamshi fil ardi marha. Innaka lan tahriqal arda wa lan tablugha al-jibala tula. Wa lan tablugha al-jibala tula.
Surah Nazim, surah Al-Isra. Dan janganlah kamu berjalan atas bumi dengan sombong. Jangan kamu berjalan atas bumi dengan sombong, sesungguhnya di kamu tidak boleh membelah bumi. Langkah kamu tidak boleh membelah bumi. Dan kamu tidak boleh setinggi gunung. Jangan aku, Allah mengatakan ciptanya lebih hebat. Bumi yang kamu pijak itu ialah tempat sementara. Dari sinilah kita sedang diuji. Dan siapa yang buat kebaikan dapat 10 markah. Menjabil hasanatu fahlu amsalha. Siapa yang buat kebaikan dapat 10 ganjaran. Wa man jabil sayyi'ati fala jazaa illa mislaha. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengannya. Dan seluruh perbuatan kita dan semua ini akan dinilai, akan dicatatkan dan diberikan keputusan satu masa nanti. Dan Allah juga mengatakan wal jibala autada, dan Allah menjadikan gunung-gunung itu seperti asap. Dan subhanallah, hari ini saintis mengkaji gunung, mereka lihat di atas gunung tinggi dan di bawah lebih dalam. Setiap gunung ada akar, dan akar itu jauh lebih tinggi daripada tingginya. Gunung Everest sangat tinggi, tetapi di bawahnya lagi dalam. Dan setiap gunung ada akar yang Allah sebut autad. Kalaulah watad ini, autad ini, maksud asalnya lah watad, yaitu panjang. Kalau kita buat kemah, kita pancang tali kemah itu supaya kemah tidak lari. Demikianlah Allah sebut wal jibala autada, dan gunung-gunung itulah sebagai pasar yang Allah jadikan atas bumi ini supaya kita tidak bergetar. Dan subhanallah, Allah menciptakan surah Al-Araf. Bagaimanakah Allah jadikan bumi ini pada masa awal dulu? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna rabbakum alladzi khalaqas samawati fi sittati ayyamin tsumma stawa 'ala Suma sang yushil al-nahar yatlubu haditha wasyamsu wan nujum musaffatin bi amri ala lahul subhanahu tabarakallahu alamin. Surah An-Nazm. Syahid kita di sini lah. Yushil al-nahar, Allah tutupkan malam dengan siang. Yatlubu haditha, dan malam ikut siang dengan cepat. Apakah tafsir ayat ini? Mereka mengatakan ketika Allah ciptakan bumi ini, malam dengan siang berjalan dengan laju. Seolah-olah Allah menyatakan bahwa bumi kita sedang berputar dengan laju. Malam dengan siang sangat laju. Yatlubuhu haditha. Yushil lailan nahar. Yatlubuhu haditha. Dan Allah tutup malam ke atas siang. Dan malam itu ikut siang dengan laju. Inilah yang dikaji oleh saintis. Saintis mengatakan pada asal Allah ciptakan bumi kita, satu hari satu malam hanyalah 5 jam. Ketika Allah ciptakan bumi, satu hari satu malam hanyalah 5 jam. Kemudian diperlahankan jadi 6 jam, 7 jam, 8. Akhirnya sekarang 24 jam. Sekarang kita ada satu hari semalam 24 jam. Dan itulah masa yang paling indah untuk kita beribadah, untuk kita tidur, berehat, bekerja dan sebagainya. Dan asalnya bumi ini sangat laju. Dan sekarang telah 24 jam satu hari. Dan subhanallah, sama ada kita sedar atau tidak, kita sedang melayang di udara sangat-sangat laju. Kita tidak sedar Allah letakkan kita di atas bumi. Kita tak rasa pun apa yang berlaku. Sedangkan putaran bumi kita di kawasan Khatulistiwa Indonesia, lajunya lah 1038 batu per jam. Subhanallah. Semasa saya dapat sampai sini setengah jam, kita telah melayang sejauh 500 km, tak sedar pun. Bahkan dia mengelilingi matahari sejauh 107.000 km sejam. Dalam masa 1 jam, bumi kita telah bergerak sejauh 107.000. Yang lebuhu haditha, subhanallah. Dan kita tidak sedar pun, seolah-olah bumi kita seperti kasih yang sangat ligat. Apakah yang terjadi pada kasih ini? Apabila kita pusingnya disuruh ligat, akhirnya semakin lama semakin perlahan, dan semakin perlahan. Dan sebelum perlahan, dia akan jatuh tergolek. Dan sekiranya ayat Allah tegurkan bumi ini, maka malam terjadi selama-lamanya. Dan Allah mencabar sekiranya malam selama-lamanya, siapakah yang bakal berletak siang pada kamu? Dan sekiranya siang berlaku selama-lamanya, siapakah yang bakal menjadikan malam pada kamu untuk berehat?
Tidak ada ya Allah. Dan inilah yang kita sebutkan, saintis sedang menjangkakan bumi akan berhenti selama-lamanya. Maksudnya kalau siang selama-lamanya, malam selama-lamanya. Ini bakal berlaku atau tidak, wallahu a'lam. Tetapi data yang kita ambil hari ini menunjukkan bahwa bumi semakin lama semakin perlahan. Dan coba bayangkan, sekiranya bumi berhenti bergerak, maka seluruh alam semesta akan musnah. Kita bayangkan kita dalam kendaraan kita di luar raya 120 km sejam umpamanya. Coba kita break daripada laju pada berhenti tiba-tiba, apakah yang berlaku? Kita akan melayang ke depan. Demikianlah bangunan yang tinggi hancur berdebar, gunung kanak hancur berkecah, dan itulah yang dijangkakan berlaku. Sekiranya Allah berkunkan bumi ini, maka gunung kanak akan berakhir dan kehidupan akan berakhir. Dan kita lihat bumi, apa yang Allah jadikan semua ini, seluruh benua akan bercantum jadi satu. Air laut akan tumpah dan hilang kering kontak. Inilah yang mereka kaji. Dan sekiranya kita banding dengan ayat yang Allah sebut dalam Al-Quran, dia mempunyai persamaan yang cukup banyak. Dan ini dikaji oleh satu badan di negara maju Amerika. Mereka sebut NASA Aerospace, kajian NASA National Aerospace Amerika, mengkaji bahawa bumi kita sudah semakin perlahan. Kita tidak sedar, dan seperti kasih tadi, dia laju lama-lama perlahan, dan supaya dia laju kembali, apa yang kita buat? Kita goyang. Demikianlah Allah goyang bumi kita dengan gempa bumi. Gempa bumi ialah rahmat, satu hal. Satu lagi ialah kehancuran manusia di atasnya, bangunan. Tetapi dari segi bumi terus berputar dengan adanya gempa bumi. Dari satu konsep, dari satu segi, gempa bumi ialah kemusnahan. Tetapi dari segi satu sudut lain, kita lah memberikan rahmat supaya bumi terus bergerak. Inilah yang dijangkakan oleh saintis. Dan dalam hadis Rasulullah juga mengatakan bahawa antara tanda hari kiamat ialah gempa bumi yang banyak. Saintis mengatakan tanpa gempa bumi akan berhenti. Oleh sebab itu gempa bumi akan terus berlaku, dan terus berlaku semakin kerak, dan ini rahmat ilahi untuk meneruskan momentum bumi supaya berlaku sambungan sehinggalah satu masa yang telah ditentukan. Apabila dia telah banyak berlaku gempa bumi yang sudah mula ingin perlahan telah bertambah cepat pusingan. Ini dikaji oleh NASA, kita tidak sedar. Dan sekarang selepas bumi yang banyak berlaku, maka kita lihat bumi telah semakin laju dan masa semakin cepat. Inilah yang berlaku bagi mereka yang mengkaji. Umat Islam tidak mengkaji. Sedangkan Allah menyuruh kita supaya menggambar muka bumi dan melihat bagaimanakah Allah menciptakan ciptaannya, bagaimanakah Allah menciptakan ciptaannya, dan bagaimana kesederhanaan sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran. Dan gempa bumi yang menakutkan, paling menakutkan sejarah kita dalam hayat kita, tuan-tuan, ialah yang berlaku pada 2010 lepas di Chili. Dan kekuatannya adalah hampir 9.0 Richter, skala Richter, yang sangat-sangat menakutkan. Gempa bumi ini menghancurkan sebahagian besar Chili, dan bumi semakin cepat berjalan, beredar. Dan itulah rahmat ilahi. Dan apa yang kita tak tahu ialah ketika berlaku gempa bumi di Chili, eksis paksi bumi telah lari keluar daripada landasan yang saintis sangat-sangat takut. Dan tiba-tiba bumi masuk balik ke dalam eksis yang asal, dalam orbit asal. Dan sekiranya tidak masuk, maka malam ini sudah tidak ada kuliah lagi. Tuan-tuan, itulah yang berlaku. Dan saintis juga mengatakan bahawa kenapakah bumi semakin cepat berputar selepas gempa bumi yang banyak? Sebab bumi semakin ringan. Sebab kita telah menghasilkan, mengeluarkan petroleum, dan kita telah menggali selama 100 tahun. Kita gali petroleum, dan petroleum ini tidak kembali ke bumi lagi. Kita ambil petroleum dan kita bakar, dia menjadi gas naik ke langit. Dan bumi kita semakin lama semakin kecil, semakin ringan, dan pusingan semakin laju. Wallahu a'lam. Selain pada itu, kita lihat di kutub utara selatan yang Allah bekukan airnya supaya jadi salji,
Tetapi hari ini dengan kegiatan manusia, air telah cair. Dan ini juga menyebabkan pusingan bumi sudah tidak seimbang lagi. Itulah di antara apa yang dikaji oleh mereka. Sedangkan kita masalahlah yang digesa untuk kita mengkaji, melihat bumi, alam, langit dan sebagainya.